Am, mi salmini on, mi weltanike on. Haray mi wowlay français e pulaar. Donc, mi fuɗɗoray français d'abord. Haray mi sakkitoray pulaar, parce que no woodi ɓe mi faala yewtude ɗo seeɗa. Ɗum ko ɓe mawɓe men wiyeteeɓe El Hadj Ibrahim, mi annda, El Hadj Ibrahim Sampiri. Voilà, ɓe waɗuɓe vidéo jaabi l'honorable Cellou Baldé, le grand combattant, l'infatigable, l'incontournable Cellou Baldé. Donc, mes chers compatriotes, je vais venir d'abord en français. Je vous salue tous. Voilà, dès que vous rentrez, voilà, comme d'habitude, voilà, partagez au maximum. Diamant Baldé. Partagez tous, El Hadj, voilà, El Bachir Diallo, partagez, Mamadou Marga. Voilà, je vous demande tous de partager au maximum. Omar Diallo, vous tous, comme d'habitude, mettez les cœurs. El Hadj Kali, merci. Donc, on a vraiment un thème très intéressant ici, qu'on va rappeler d'abord à Mamadi Doumbouya. Merci, El Hadj Kali. On va rappeler à Mamadi Doumbouya d'abord le serment qu'il avait fait, comme vous le savez, qu'il avait prêté serment. On va le rappeler. Et à chaque intervention. Et de prononcer le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de consolider les acquis démocratiques, de garantir l'indépendance de la patrie. Voilà. Mamadi Doumbouya, qui a prêté serment et que tous les Guinéens ont compris, ont soutenu, la majorité des Guinéens ont soutenu. Aujourd'hui, c'est de ça qu'il veut prendre comme un jeu. Et c'est ça qui est dangereux. C'est-à-dire, le serment que Mamadi Doumbouya a prêté devant les Guinéens, ça, on ne doit pas s'amuser avec ça. C'est quelque chose qu'on ne peut pas, c'est-à-dire, on ne peut pas ignorer cela. Donc, tous ceux qui soutiennent aujourd'hui Mamadi Doumbouya doivent savoir, on ne peut pas nous faire un lavage de cerveau. C'est pas possible. On ne peut pas accepter qu'on nous fait un lavage de cerveau. Parce que ça, c'est Mamadi Doumbouya qui a prêté ce serment. Donc, partagez au maximum, mes chers compatriotes. Nous allons partir directement dans le sujet. Parce que nous tous, nous savons que on a vécu le temps de Dadis Camara. Nous tous, au temps de Dadis Camara, on était là. Nous sommes des Guinéens. Nous avons tous vu Dadis Camara, c'était quelqu'un vraiment qui voulait bien faire les choses. Dadis Camara avait de très bonnes intentions, comme Mamadi Doumbouya au début. Mais toujours, nous avons des gens, nous avons des Guinéens malhonnêtes, nous avons des Guinéens vraiment qui n'ont pas de dignité. C'est eux qui sont toujours à côté de ces pouvoirs-là pour toujours nous mettre en retard, pour toujours essayer de profiter de leurs intérêts personnels. Parce qu'aujourd'hui, tous ceux qui sont avec Mamadi Doumbouya, qui sont en train de lui soutenir pour aller, comment dirais-je, pour faire le forcing, pour nier ce serment qu'il avait prêté, tous ceux-là, ils ont aidé Dadis Camara aussi. La majorité, c'est eux qui ont aidé encore Alpha Condé à forcer un troisième mandat. C'est les mêmes personnes. Il y a eu d'autres, il y a eu d'autres aujourd'hui qui ont été écartés. Il y a eu d'autres aujourd'hui qui ont perdu la vie. Mais aujourd'hui, si on veut bien voir, ceux qui sont en train de pousser Mamadi Doumbouya, de pousser Mamadi Doumbouya à rester au pouvoir, c'est des gens qui ont déjà fait ça, ces mêmes erreurs au passé. C'est leurs intérêts personnels. Aujourd'hui, si on prend le cas de Dansa Kourouma, Dansa Kourouma, voici un intellectuel malhonnête. Voici un cadre guinéen qui n'est pas bon pour la Guinée. Parce que lui, il sait tout ce qui est bon et il sait tout ce qui est mauvais. Et tout ce qu'il joue, c'est son intérêt. Lui, il n'a pas affaire avec la Guinée, Dansa Kourouma. Il n'a pas affaire avec la Guinée. Donc, si on prend le cas du Premier ministre, le Premier ministre, déjà, lui, c'est lui qui avait dit Dadis Camara, non. C'est le Premier ministre qui organisait même. Lui-même, il était chef d'orchestre des manifestations contre la candidature de Dadis Camara. Comment se fait-il que le Premier ministre, qui est aujourd'hui Bah Oury, et c'est lui qui était, comment dire, à la tête des manifestations au temps de Dadis Camara, Ousmane Gawal, aujourd'hui qui est porte-parole du CNRD, qui était aussi du côté de l'opposition, tout le monde disait non à Dadis Camara. C'est-à-dire non à Dadis Camara. Je m'excuse, Ousmane Gawal, en ce moment, il n'était pas encore de l'UFDG. En 2009, Ousmane Gawal n'était pas de l'UFDG. On m'a bien dit que Ousmane Gawal est venu en 2010, je ne sais pas fin, je ne sais pas comment, mais en tout cas, il est venu, il n'était pas là en 2009. Donc, je m'excuse. Mais de toute façon, quand il est venu, c'est eux, c'est lui aussi, il a combattu le régime d'Alpha Condé. Il a été toujours du côté du FNDC pour combattre contre le troisième mandat. Et aujourd'hui, c'est eux qui disent non aux manifestations. C'est eux qui disent aujourd'hui, c'est eux qui soutiennent aujourd'hui la candidature de Mamadi Doumbouya. Donc, mes chers compatriotes, ça n'a pas de tête ni de queue. Donc, nous, on ne peut pas nous faire un lavage de cerveau. Si le CNRD, si le CNRD, eux-mêmes, ils ont, c'est-à-dire c'est eux-mêmes qui ont organisé pour que ce procès du 26 septembre ait lieu en République de Guinée. Comment se fait-il qu'on met les responsables de la transition de 2009 qui ont voulu forcer le président de la transition, Dadis Camara, à aller se présenter comme candidat, jusqu'à on a eu le massacre du 28 septembre. Aujourd'hui, c'est les mêmes personnes, à la tête Mamadi Doumbouya, qui sont en train de nous, comment dirais-je, de nous emballer pour aller vers un autre 28 septembre, vers un autre massacre encore. Mes chers compatriotes, ça ne marchera pas. Et vous allez être les seuls responsables. Cette fois-ci, cette fois-ci, vous, et puis ce qui est plus grave, jusqu'à présent, Mamadi Doumbouya ne s'est pas prononcé, hein. C'est-à-dire, ce qui est plus grave, c'est des intellectuels, des cadres seulement, qui sont en train de se déshabiller devant les Guinéens. C'est pour cela que je dis que ce sont les douaou que le bon Dieu est en train d'accepter. C'est les sacrifices que nous avons faits, ce sont ces sacrifices-là que le bon Dieu est en train de nous accepter. Parce qu'avec ces gens-là, on ne peut rien construire. On ne peut rien construire, mes chers compatriotes. Du moment que, dans la même transition, lui, Mamadi Doumbouya, il prête un serment comme ça, il prête un serment comme ça, alors qu'aujourd'hui, il y a des cadres, il y a même des sages qui soutiennent Mamadi Doumbouya. Ça, c'est grave. Parce que c'est inacceptable. Donc, mes chers compatriotes, je vais aller vite aux besoins parce que j'ai pas envie de durer sur le live. Et il y a un monsieur, il y a un de nos vieux aussi de Labé qui s'appelle El Hadj Ibrahima. Lui aussi, il a fait une vidéo l'autre jour en soutenant le colonel Mamadi Doumbouya. C'est lui qui nous disait que Mamadi Doumbouya, c'est comme si c'était le Messie. Voilà. Sincèrement, j'ai écouté la réplique qu'il a fait à l'honorable Cellou Baldé de l'UFDG, mais j'étais complètement déçu. Déçu. Je dis déçu. Comment se fait-il que quelqu'un qui a vécu pendant tous ces régimes qui sont passés en Guinée, comment se fait-il qu'une personne comme ça, qui a été maire pendant, c'est lui-même qui a dit maire pendant 10 ans à Labé. 10 ans, pendant 10 ans, il a été maire à Labé. Comment se fait-il que lui, aujourd'hui, il peut dire il soutient Mamadi Doumbouya parce que c'est lui qui est la solution pour la Guinée? C'est Mamadi Doumbouya qui peut régler les problèmes de la Guinée. La politique guinéenne, c'est-à-dire la politique n'a jamais fonctionné. C'est Mamadi Doumbouya qui va régler le problème de la politique en Guinée. Mamadi Doumbouya, c'est le meilleur, quoi. On a connu Mamadi Doumbouya partout. En France, en Angleterre, aux États-Unis, partout. Écoutons un peu, on va lui répondre. Le monde entier nous confirme. Donc c'est pour cette raison, mesdames et messieurs, nous avons le devoir de soutenir cet homme-là. Mais qui est cet homme ? Qui est cet homme, Mamadi Doumbouya ? Qui il est ? Qui il est ? Une révolution du monde. On constate une vérité qu'on ne peut pas démentir, à savoir que la science militaire est celle qui a précédé, instruit et motivé la sociologie politique, la science politique, arme de combat des partis pour la conquête du pouvoir. Et c'est La sociologie politique, mamma mia, c'est vraiment triste pour la Guinée. C'est-à-dire les Guinéens, c'est-à-dire j'ai vu que vraiment les cadres guinéens, sincèrement, ça c'est une honte. Quelqu'un qui a étudié, quelqu'un qui a eu une carrière, c'est-à-dire politique, quelqu'un qui est devenu maire, regardez, de 58 en 2024, c'est celui-là qui nous dit que c'est Mamadi Doumbouya qui est la solution pour la Guinée. Quelqu'un qui a juré, qui a prêté serment, dire qu'il ne sera pas candidat. Nous sommes en transition. La transition est à terme. C'est-à-dire, il reste que 3 mois. Lui, il n'a rien à faire si c'est pas sortir faire ces genres de déclarations pour brûler notre pays. Soi-disant, eux, ils sont là pour le développement de Labé. C'est-à-dire, vous voulez brûler la Guinée pour que Labé se développe, pour que Labé se développe. Mais c'est extraordinaire. Ça, c'est une honte. Je ne sais pas où sont les enfants de ce monsieur, mais sincèrement, vous devez dire à votre papa d'arrêter. Parce que nous, il nous fait honte. Il nous fait honte. La Guinée n'a pas besoin des gens comme ça, des cadres comme ça. Ça, c'est trop malhonnête. C'est trop malhonnête. Mamadi Doumbouya, personne ne le connaissait. C'est Alpha Condé qui l'a fait venir. C'est Alpha Condé qui l'a formé. Mamadi Doumbouya, c'était un simple légionnaire ici en France. Écoutez ce que lui dit. Quand on constate, quand on suit l'évolution de notre président à travers les différentes étapes de son parcours militaire, le citoyen guinéen ne peut que se réjouir et être fier de lui. Parce que cet homme-là, on l'a vu en France, à l'école de guerre en France. Il dit qu'on a vu Doumbouya à l'école de guerre en France. À Paris 7e, on l'a vu à l'école d'infanterie des blindés à Saumur en France. Qui l'avait vu ? C'est quel Guinéen qui a vu Doumbouya ? Quel Guinéen a vu l'évolution de Doumbouya ? Je suis sûr, hein, c'est-à-dire, je peux dire peut-être que même au temps de Dadis Camara, ce sont ces gens comme ça là qui ont poussé Dadis Camara à aller à des erreurs. C'est des gens comme ça. Dadis Camara, il disait que, c'est-à-dire Dadis ou la mort. Aujourd'hui, voilà encore ce qu'on dit à Mamadi Doumbouya. Les mêmes erreurs, il faut qu'on les répète encore. Non, c'est triste. Regardez-moi celui-là, il est capable aussi de revenir répliquer sur Cellou Baldé, l'honorable Cellou Baldé. Il n'a rien à dire. Mais nous allons le répondre. On l'a vu en formation militaire au Sénégal, au Gabon, en Israël. On l'a vu dans des opérations et missions militaires à Djibouti, à Chypre, en Côte d'Ivoire. Lui, il a vu Mamadi Doumbouya en Djibouti, en Chypre, en Côte d'Ivoire, au Sénégal, en Angleterre, c'est-à-dire en Koweït, je ne sais pas où. Il a inventé tout ce qu'il veut pour manipuler l'opinion guinéenne. C'est-à-dire, c'est incroyable. C'est incroyable. Mes chers compatriotes, il faut que ça s'arrête. Il faut que ça s'arrête. C'est-à-dire, vous n'avez rien à dire si c'est pas dire à Mamadi Doumbouya de respecter ses engagements. La Guinée est en transition. Et la transition a duré 3 ans. Aujourd'hui, on est à 3 mois de la fin de la transition. Définitivement, ce qui a été signé, ce qui a été pacté. Donc vous, si c'est en 3 mois que l'AV va se développer, nous, nous y croyons pas. Et même si l'AV allait se développer et que la Guinée brûle, nous ne voulons pas. Aujourd'hui, même pour quitter Conakry, aller à Labé, c'est tout un problème. Le CNRD, il est venu en 3 ans, ils avaient promis l'aéroport de Labé que les gens allaient prendre l'avion. Beaucoup d'aérogares. Ils ont promis de réparer beaucoup d'aérogares, le fonctionnement, c'est-à-dire le fonctionnement de tous ces aéroports, de la forêt à Labé, en Haute-Guinée, partout. Aujourd'hui, jusqu'à présent, ce n'est que du mensonge. Maintenant, vous voulez encore, vous, on vous donne de l'argent, on vous donne de l'argent, vous personnellement, vous voulez emballer les gens. Vous voulez tromper les gens, soi-disant que vous, vous aimez Labé. Vous n'aimez pas Labé. Vous n'aimez pas Labé, vous n'aimez pas le peuple de Labé. Vous n'aimez pas, vous pensez même pas à votre patrie. Vous pensez qu'à votre intérêt. Mais moi, ce vieux El Hadj Ibrahima Sampiri, je le réponds parce que moi, c'est-à-dire, je suis guinéen. Et moi, ça me fait honte de voir quelqu'un qui a l'âge qu'il a et qui n'est pas encore rassasié de tout ce qui est, c'est-à-dire le monde matériel, le monde que nous vivons aujourd'hui. Même moi, qui a une cinquantaine d'années, j'en ai assez de ce monde-là. Imaginez-vous le vieux là, qui a je ne sais pas quel âge, il n'est pas encore rassasié. Et moi, quand je pense, moi-même, je suis, c'est-à-dire moi, c'est-à-dire, je ne veux même pas continuer de vivre ce monde, tellement que le monde-là est malhonnête, tellement que nous vivons dans un monde injuste, de l'injustice. J'en ai assez. Mais je mènerai ce combat-là jusqu'à mon dernier souffle. C'est ce que je vais faire. Ça, c'est moi-même qui s'est lancé ce défi-là. Je mènerai ce combat-là jusqu'à mon dernier souffle pour qu'il y ait la justice, la démocratie dans notre pays et en Afrique. Mais quand je vois des gens comme ça, qui luttent pour leurs intérêts personnels et qui trompent les gens, parce que vous trompez le peuple de Labé. Imaginez-vous l'âge qu'il a, et lui, il a eu la chance d'avoir des parents qui lui ont inculqué des valeurs, qui lui ont aidé à avoir une carrière, qui a été bien éduqué. C'est lui aujourd'hui qui retourne contre son peuple, contre sa patrie, en trompant les gens de Labé. Si honorable Cellou Baldé dit, vous ne pouvez pas parler au nom de tous les Labés, au nom de tous les Labéens, mais c'est vrai, il a raison. Et si quelqu'un devrait le faire là-bas, c'est lui au moins, lui au moins, il a été voté. Mais vous, l'histoire, moi, c'est-à-dire, moi, déjà, c'est ce que je disais, moi, quand je vous ai vu, c'était la première fois même que je le vois, le vieux là. C'était la première fois que je le vois, l'entendais. Je l'ai jamais vu. Là, aujourd'hui, où tous les Guinéens, les sages de la Guinée, où tout le monde devrait se donner la main, dire à Mamadi Doumbouya de respecter ses engagements, c'est là où vous, vous sortez pour vous faire connaître, en disant que vous êtes vraiment quelqu'un de sage, quelqu'un de noble. En Labé, vous avez la parole. Effectivement, je suis avec Cellou Baldé. Ce qu'il a dit, c'est vrai. Vous ne pouvez pas parler au nom de Labé. Parce que ce que vous dites, ça vous concerne vous et le colonel Mamadi Doumbouya. Ça ne concerne pas le peuple de Guinée ni le peuple de Labé. Parce que ça, c'est votre intérêt personnel. L'intérêt de Labé, nous, on sait que c'est pas Mamadi Doumbouya qui est la solution pour Labé. Mamadi Doumbouya n'est pas la solution pour la Guinée. Mamadi Doumbouya doit quitter. Vous, aujourd'hui, Vous pensez que Mamadi Doumbouya, il est un dieu, il est devenu un dieu. Alors que vous oubliez que Dadis Camara aussi, ils l'ont accompagné jusqu'à sa destitution. C'est ces mêmes phrases-là qui ont mis Dadis dans des problèmes. Les mêmes phrases que vous portez. Ce sont ces phrases-là. C'est-à-dire, parce que la manière dont vous parlez de Mamadi Doumbouya, mais tous les Guinéens savent que ça, c'est pas vrai. Mamadi Doumbouya, personne ne le connaissait. Et vous, vous dites que vous l'avez vu partout. On l'a vu partout. Personne, nous, on l'a pas vu. Ceux qui l'ont vu, ils l'ont vu en Hollande. En tant que bodyguard, quelqu'un qui gardait, qui était portier dans une discothèque. Quelqu'un qui était avec des gens qui, les trafiquants. Quelqu'un qui après qui est devenu ici un légionnaire en France. Quelqu'un qui s'est marié avec une Française. Quelqu'un après que Alpha Condé, en tant que président de la République de Guinée, a récupéré pour lui former. C'est ça. Mais aujourd'hui, c'est vous qui sortez ici pour nous raconter des bobards sur Mamadi Doumbouya. Et ce qui me fait mal, c'est que vous revenez en disant que, c'est-à-dire, vous, Cellou Baldé, c'est pas la politique qu'il fait. Sincèrement, c'est pitoyable. Là, on va parler en pulaar, parce que là, il a Mo ɓe innata honorable Cellou Baldé. O ari, o waɗi audio, o ari, o waɗi vidéo, o jindini ɗum e nder aduna on fof. E nder ɗum ko honɗum o yaltintin ton? Wondema no woodi ganndiɗuɓe, ko ɓen ɓuri tampinde leydi ndin. Ɗum ko goo. Woodi professeur ɓe, e kummaluuɓe, professeur de littérature, ko wooli ko woni e fillaade. Ɗum ɗon ko min tun no wooli. O inni ɓe holli ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɓayri ko ɓe corruptible, ko ɓayri ko ɓe corrompu. Donc, iɓe yiɗi yeeneede, ko iɓe yiɗi yeeneede. Iɓe yiɗi yeeneede. Tigi tigi. Effectivement, c'est vrai. O nani. Donc, si o holli ɗum ɗon fof, fii kala min e makko ɓe ƴettiino mo halfinii lan. Baaba o, neenooɓe halfinii lan. Si tawii ko kanko yahata ka radio, wowla sifa ɗii konnguɗi ko woni ɗoo, haray no haani ka min lannditoo yewtere telen mangol sengo ɗon. Miɗo waawi wullitaade e hoore makko. Kono ɓay mawɓe makko ɓen tigi inni ko ɓiɗɗo am, yo mi ƴettu, jokkite mo ɓiɗɗo am, wata mi accir mo hoore makko. Mi waawataa wullitaade e hoore makko, parce que si feƴƴii ɗon, ko heɓay mo haray miɗo ninsoyee. Min tigi mi jogii ɓiɓɓe, mi jogii taaniraaɓe. Donc mi faaltaake ɓiɗɗo goɗɗo goo, surtout halfinaaɗo lan, yo heɓu satteende. Kono non, ɓe ko wowli kon, ko bee mi sifanoo yimɓe ɓen, ɓe annda ko honɗum woni honɗum. Bonsoir, Alpha. Awa, min ɓayro wowli ɗum, min nganndi wonde politique waawataa wowlude sifa ɗin piiji, telen makko fewti ɓantal nokkuure makko. Voilà, ko wonɗo politique non wowlata ko Cellou Baldé wowli kon. Voilà. Wonɗo politique wowlata ko Cellou Baldé wowli kon. Wonɗo corruptible ko wowlata ko sifa ko wowluɗon kon. Accee hakke fuɗɗike pulaar on. Jooni on va parler en pulaar. Voilà, parce que ɓee ɗoo ɗen ko il faut ɓe jaabee. Cellou Baldé ko wowli ɗoo kon, ko ɗum ɗoo non politicien jo doit wowlude. Ko Cellou Baldé wowli kon. Onon ko wowluɗon kon, c'est-à-dire, onon ko wowluɗon ko ɗum ɗon woni ko corrompuɓe ɓen wowlirta non. C'est les corrompus qui parlent comme vous avez parlé. Les corrompus. Parce que wi'ugol Mamadi Doumbouya, c'est la solution pour la Guinée. Mamadi Doumbouya, aduna on fof yii mo, fof no anndi mo. C'est-à-dire, ɗum ɗon ɗen, il faut être corrompu. Sinaa ɗum Mamadi Doumbouya gooto anndaa mo. Mamadi Doumbouya ko prêtuɗo serment yeeso Guinéenɓe ɓen fop. Yeeso mooɗon on fof, on fof, parce que en fof en yii Mamadi Doumbouya. Ko arɗo immini président jo wippi laamu ngun. Wari yimɓe, fewndore ni hay fureeji ɗin anndaa ko on to woni. Donc, ɗum ɗon fof ko yeeso meɗen, en fof, fof majorité on souteni mo, fii on ɗum, parce que fof no sikkude non en yaltay e transition. Hannde kadi en fokkitani ko laaɓi. O darike, o ƴetti engagement ji ɗi Guinée ɓe fof hiɗi. Jooni non o fuɗɗike non naatude e monomana. Jooni non ɓay o fuɗɗike naatde e monomana, soutenunooɓe non on tumaati yiltiti. Ɓay yiltitaama, jooni pagaye naati, parce que goɗɗo jokkataa fenaande acca goonga. C'est-à-dire, goɗɗo jokkataa fenaande acca goonga. Si tawi ko moƴƴingol leydi ndin, c'est que haray ko goonga on doit jokkeede. Mamadi Doumbouya naatani penaale. Donc, onon non tawɗon jooni alaa ko waɗon, sinaa soutenugol ɗen penaale ɗon. Ko ɗum ɗon woni, c'est-à-dire il faut être corruptible pour soutenir le mensonge. Il faut être corruptible pour dire que Mamadi Doumbouya c'est le meilleur. Il faut être corruptible pour dire que on a problème de politique en Guinée. Il faut de la sociologie politique. Les gens comme Mamadi Doumbouya pour régler le problème de la politique guinéenne. Ɗum ko archi faux. Archi faux. Mamadi Doumbouya, o ɓuraa Dadis Camara hay fus. Onon hiɗon anndi Dadis Camara. Mamadi Doumbouya, ko honɗum ɓuri Dadis Camara? Mamadi Doumbouya, o ɓuraa barki Dadis Camara. Mamadi Doumbouya ɓuraa Dadis Camara galonji. O ɓuraa mo ɗuma, honno enterani, daranagol la Guinée. C'est que Dadis Camara, capitaine Dadis Camara, ko waɗi ko Mamadi Doumbouya waɗaali ɗum la Guinée. O waɗanaali ɗum la Guinée. Donc, mais si tawi ɗon hannde on darike on inni onon, Dadis Camara walla na yawnooɗo waɗi sifa ɗin erreur ji ɗo ɓay yimɓe ɓen, ɓay enen Allah waɗi toujours comme ko Sellu Balde wi ɗon kon, ino woodi intellectuel ɓe, cadre ɓe, fonctionnaire ɓe, anndanaa mani kamɓe ko sifa ɗi problème ji ɗo tun ɓe waawi en naadude e mum. Acce hakke mi ɗannina ɗo. Ok. Voilà. C'est bon. Voilà, on acce hakke, voilà. On faami. Donc, onon, problème mon on fow, c'est-à-dire, ko naadugol Guinée e problème. Onon intellectuel, ko ɗum Sellu Balde, il a bien dit. Donc, onon non, hiɗon jaabaade ɗo, ko anndanɗaa hoore maa ni, on duwanoo ka naatde e ɗum ɗo. Parce que vidéo mo atti ɗon waɗde, on wii ɗon ko soutenir ɗon Mamadi Doumbouya ɗon. Ko wowli ɗon fii Mamadi Doumbouya kon fof, ɗum ɗon fof hinaa goonga. Guinéen ɓe fof ɗon no anndi naa goonga. Jooni non, ko honɗum ɗon ɓuri hulɓinaade? Ko yo taw hara onon tigi hiɗon anndi ko Labe wonɗon wiide hiɗon défendude. Pourtant, hinaa Labe wonɗon défendude, ko intérêt mon personnel on. Han? Ko intérêt mon personnel on wonɗon défendude. Parce que hiɗon anndi Labe, laawi ɗi Labe fof lanni bonde. Onon hiɗon anndi ɗum. Labe hari courant mankata, hiɗon anndi non jooni courant no mankude. Hiɗon anndi Labe, ɓe wiino aéroport on ɓe moƴƴitinay mo, haa jooni aéroport moƴƴitaali. Hakkunde ɗon e ko frontière Dakar ɗon, nde ngol laawol ɗon en haa jooni gayntaaka. C'est-à-dire, il y a tellement de problèmes. Gila ndema ɓe ari woni 3 ans, no heddi 3 mois. Onon on alaa fus ko waɗon sinaa jooɗagol e wiigol wondema Mamadi Doumbouya hino jogii ɗuma, comment dirais-je, Mamadi Doumbouya hino, ko kanko woni solution Guinée on. Mamadi Doumbouya ko doit de soutenede. Pour toutes ces raisons ko jonnuɗon ɗo ɗe, Mamadi Doumbouya ko doit de soutenede fii raison ji ɗi yimɓe ɓen annda. Parce que ko wiiɗon hiɗon anndi mo Djibouti, ko wiiɗon hiɗon anndi mo Angleterre, ko wiiɗon Guinéen ɓen no anndi mo Sénégal, Cameroun, mi annda honto e honto, leyɗe mi annda jelu lintuɗon ɗo. Mais attends, ko honɗum Mamadi Doumbouya waɗoyi ɗum? Mamadi Doumbouya ko Alpha Condé pet artiri mo. Parce que Mamadi Doumbouya ko ƴettira ɗo ko en tant que légionnaire. O artira parce que hari ɓe faala sifa makko ko forma. Honɗum Mamadi Doumbouya waɗi ko mantiron mo ni? Hey? On waawata wiide Mamadi Doumbouya respecte engagement ji mun ɗin, leydi men ndin heɓa jam? Non. Jooni ko intérêt Labe on, jooni ko e Labe hetto leydi ndin suma. Mais si tawno sa beteke ko wonɗon wolde ɗo kon, sa hara Labe yeeyno nafa mum, hara no yetimini. Mais foppi no anndi ko onon heɓata intérêt, Labe heɓata intérêt fof. Hay onon intérêt ji mon ɗin ɗi yaltoyta fii honɗum? Parce que o waawata heɓude ɗon ɗen intérêt nafoowo, o nafata. O nafata e fuy. Hana jamaa on yejjitiino o aduna ɗo ɗen ko rewa feƴƴa wona. Min mi hewtaa ɗii duuɓi mon ɗon, kono min tigi e hoore an, mi jogiiɗo une cinquantaine d'années, mi lanniino haaɓude o aduna muusuɗo, o aduna mettuɗo ɗo ɗen, abuɗo jiiɓiiɗo ɗo ɗen. Hi? Aduna yimɓe ɓe anndanaa hoore maa ni hannde ko fenaande tun wona watteede goonga. Min mi lanniino haaɓude ɗum. Ittee sikke non sifa mooɗon. Onon hannde on duwanooka daranaade e sifa nde fenaande ɗo. Parce que so ko darani ɗon kon ko fenaande nde heƴataa e nder leydi Lagine ndin. Ko ɗum darani ɗon yo Alaaji Ibrahima Sampirin. Ko fenaande nde heƴataa Lagine. Parce que kala daraniiɗo Mamadi Doumbouya ko fenaande o darani. Donc onon non, mi yii kadi ko wiiɗon wondema on waawataa naɓude, honno e telan ni, Sellu Balde, on hewtoytaa ko sariya parce que si hewtii ton, hinaa ko sikkaa kon. Ko parce que hiɗon hooli ko bandi wonɗon soutenude. Ko ɗum waɗi si wiɗon ɗum. Parce que sariya mo yawnoɗon wo e nder aduna on. Sariya ko sariya woodi fow. Ko Sellu Balde jaabi on ɗon, hay nokku o waataake nanngeede. On sariya alaa e aduna on. Fenaande wontataa goonga, abada, abada wontataa goonga fenaande. Mais ɓay tun hiɗon anndi hiɗon suteni bandiiji, criminel ɓe, warooɓe yimɓe, sokirani yimɓe. Donc, on waawi daragol inna, onon no ɗon wowlude fii, hono wandire, ɗon wowlude fii, on waawata feƴƴinde haala kan ko sariya, parce que ko baabe makko e neene makko halfini on mo. Donc, fii saray, si tawi yahoy ton ɗen yaari façon goo, on ninsoyay, parce que onon hiɗon anndi son dénonci mo hannde, ɓay ɗon suteni bandiiji ɗin, kanko ɓe créenay mo problème. On anndi na hoore goonga wonɗon, ko e hoore njaggu wonɗon. Ko e hoore fenaande moolanaande wonɗon. Ɗum ɗon non wontataa goonga. Jamais de la vie no wonta goonga. Ko fenaande nde jokkuɗon nden, on yahay haa ndaaron tawon jaka, ko goonga men yeetii on. Parce que menen men reculata. Menen, men jokkata fenaande aduna. Men jokkata fenaande aduna, men acca goonga. Men jokkata fenaande, jamais de la vie, men acca goonga. Haray ko teddungal e mon, yo Alaaji Ibrahima Sampiri. On waɗii yo yimɓe ɓen wowlu, yimɓe ɓen wowlay. On fillitike, so on fillitike kadi yimɓe ɓen fillitoto. Parce que on jeyaa Lagine. On jeyaa Labe. Menen ko men inni, menen ko men inni, ko Mamadi Doumbouya ko huɗiiɗo. Prêti serment, o respectay serment makko on. Hinaa onon arata ɗo inna men wondema ko ma o soutenez, ko ma o wonal candidat, ko ma o laamo, ko nii e nii e nii. Men inni ko fenaande nde men soutenata, te ko fenaande nde heƴata e nder leydi ndi, parce que ko fenaande huɓɓay nde leydi ndi. Jentitee ɗo seeɗa. Hiɗon geni, mo, ko piiji tati no nder ton. Parti politique on no nder ton, député uninominal no nder ton, député national no nder ton. Mo waɗaama député uninominal, o waɗay golle député national, kono o yiltanto kadi préfecture, wotanɓe mo ɓen. Jooni ko UFDG woni tigi tigi ko présenté Cellou Baldé e Labe. Labe wotanii mo. Ilande ma ɗon, haray na o député UFDG hannde kadi, kono ko député uninominal Labe. O waɗi député yaagal uninominal Labe ko yaatowa duuɓi 5. Golle député o national on hiɗen anndi. Koko wotata sariyaaji, koko ndaarata golleeji gouvernement on, tasko ɗum. En tant que ko député parti UFDG on, haray ko député UFDG. On nani? Voilà. O waawataa wonde député RPG, o waawataa wonde député UFR, ko député UFDG. Voilà. Ko woni tun, ko Labe votani mo, ko Labe o defandata. Député UFDG Pita on defanda Pita. Député mo be defanda préfecture mun on, ko votanaa ɗon. On faami? Na ko wonɗo wolde ɗo kon, c'est de la démagogie ça. Min ko ŋalɗini min on ko honno yimɓe waawata heɓirde janngude han heɓa ganndal. Yaa han heɓa sifa ɗi duuɓi ɗo. Lagine ƴettu depuis 58 han hannde, en alaa ndiyan, en alaa courant. Hi? En heɓaali haa jooni un homme d'État, laamiiɗo leydi ndin. Hara ko ɓee ɗo ɗen kadi, hewtuɓe ko maayata, ko ɓee ɗo kadi jooɗoto kadi, inna no waɗande en sifa ɗi leçon ji, leçon de mensonge, leçon de démagogie, leçon pénale. On n'acceptera pas ça. Men jaɓataa ɗum ɗo, men sali. Parce que ko fenaale nde faaloɗon defandude ɗo nden woni, c'est pas défendable. Parce que mo wonɗon defandude on ko prêtuɗo serment. On faami? Jooni non, si tawi non jooni hawri onon ko prêtete serment ɗon hannde kadi, ça n'a plus de valeur. Jooni haray hannde kadi jaraa hiɗen inna en organisa élection, jaraa hiɗen inna en waɗa e lanɗo, haray ce n'est plus la peine. Haray ce n'est plus la peine. Donc haray leydi ndin alaa valeur, haray état on alaa valeur hannde kadi. Si tawi ko Mamadi Doumbouya prêti ɗo serment, onon on ƴetti ɗum ɗo, on inni ɗum ɗo ko zéro. Ko ma o wona, ko ma o ƴetta fenaande nden o watta goonga. Mais haray hannde kadi jaraa hiɗen inna ko e nation. Haray hannde kadi ko leydi penaale. Leydi ndi alaa ɗuma, comment dirais-je? Leydi ndi alaa hoore, ndi alaa bukkol. Voilà. Donc haray il faut anndon ɗum. Voilà, avancen seeɗa. Inspecteur gouvernement on, Si tawi ɓe bonni, joƴƴina commission d'enquête haa inne gouvernement on faama o sariya ɗo. Député on no mari ɗum. Kono kanko mi heɗitike mo ko laabi buy ka Assemblée nationale. Faale makko on kanko ko député ɓe Guinée ɓen, ko yo ɓe heɓu njoddi, ɓe heɓa passeport diplomatique wano député ɓe Sénégal ɓen heɓiri non. O eɓɓindirgol en e député ɓe Sénégal ɓen. Donc hakkil makko kin fof ko telen makko ɓeydanta mo peere, ko ɓeydanta mo taaga, kanko e ɓeynguure makko, ko ɗum o jokki, haray na fii dandugol tigi tigi leydi ndin. Jooni non, si en ndaari ko honɗum woni député uninominal. So waɗi golle makko ɗen ka député national, ko mo jogi, no woodi ko farli mo kadi ka parti makko, ɗum ɗon ko hakkunde makko e parti o. No woodi non ko falli mo kadi e préfecture Labe on, ɓay ko ɓen ɗon wootani mo, inni mo ko yo won député. Ko honɗum woni golle député uninominal? Go'o goo, ko wata o majjondir e jamaa makko on. Ko yo o anndu tampereeji jamaa makko on. O waɗa projet ji de développement fii ko ɓuttinta ɓernde jamaa makko on, fii ko waawata wallitaade jamaa makko on. Himo waawi ardude e bailleur de fonds ɗo, himo waawi ardude e ambassadeur ɓe ɗo, himo waawi ardude e ONG ji ɗo. Ɓee ɗoo, hiɓe anndi politique Guinée on de 1958 jusqu'à maintenant. Hiɓe anndi fof. Mais ce qui m'étonne, ko honɗum ŋalɗini lan? Haa jooni kamɓe, hiɓe waawi jooɗagol, ɓe inna sifa Mamadi Doumbouya yo ardo Lagine. Ɓee no waawi defandude ɗum ɗoo quoi. C'est que ɓee ɗoo ɗen kamɓe sifa mooɗon onon no waawi defandude sifa nde fenaande ɗoo. Min ko ɗum ɗoo woni je n'admets pas. C'est pas acceptable quoi. Lagine doit ka jogaade yimɓe sifa ɓee ɗoo. Leydi fof leydi doit ka jogaade yimɓe sifa ɓee ɗoo. Parce que Mamadi Doumbouya hay bunɗo, hay feetuɓe ɓen no anndi oo ɗoo o doit ka wonde président de la République de Guinée. Lagine, ganduɗuɓe ko woni Lagine kon fof, si tawi onon on waawi wiide onon, haɗi hanno onon inno men beteke men accu men lamminan onon. Onon, vous êtes présidentiable plus que Mamadi Doumbouya. Est-ce que onon on anndaa ɗum? Onon, vous êtes présidentiable plus que Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko criminel. Mamadi Doumbouya ko herƴoowo yimɓe, ko waroowo yimɓe. Mamadi Doumbouya ko fenoowo. Mamadi Doumbouya ko démagogie. Mamadi Doumbouya ko woni ko jiiɓugol leydi ndin, c'est-à-dire kanko e clan makko on. Jooni onon kadi on tawti clan makko on. Jooni ko faalaɗon on fof ko hawtindirgol jiiɓa leydi ndin quoi. Menen men inni men sali. Men sali, men winni. Fenaande nde faalaɗon ƴettude watta goonga nde men inni marsata. Ça ne marchera pas. Ko ɗum men inni on. Ça ne marchera pas. Men laacata kadi. Parce que meɗen anndi ko fenaande. Donc fenaande ko fenaande. Fenaande wontata goonga. Il faut que ça soit clair. Donc, min, vidéo no juuti seeɗa, mi alaa, mi yiɗaa no juutinde haa. Donc, no woodi ko mi faalno e jentito, mais kono mi fillitanto e ɗum ɗon. Ko ɓe inni surtout non, ko ɓe inni wondema, wo ɓe alaa, ɓe faamini, c'est-à-dire ko parce que Cellou Baldé famille ji ɗin no rapprochi, famille ji ɗin ɓe mawɓe Cellou Baldé ɓen halfinno ɓe Cellou Baldé, ko ɗum hatta ɓe yaha ko sariya. Donc, ko ɗum waɗi, si tawi ɓe waawataa mo naɓude ko sariya. Mais si tawi onon on heɓi e idée wowlugol ɗum, ko parce que hiɗon anndi ko bandi wonan ɗon. Parce que onon hiɗon anndi ɓe wonan ɗon ɓen ko criminel ɓe. Ko parce que hiɗon anndi onon ɓe wonan ɗon ɓen ɓe alaa sariya. Parce que sariya, kala leydi ko sariya woni, ko Cellou Baldé yewti on ɗo. On alaa ko porton mo plainte. Cellou Baldé ko wiɗo kon, on alaa ko wowli kon, ko wata wolde au nom de tout Labe. Hein? C'est-à-dire, on wawata wolde au nom de tout Labe. Onon hiɗo wawno wolde en tant que onon, ma en tant que famille mon on. Wowlon au nom de votre famille. Innon onon hiɗon soutenir Mamadi Doumbouya. Gooto arata réclame on hay fus. Qu'est-ce que les gens réclament? C'est que onon on immi wowlon au nom de tout Labe. Si on wonno 10 ans Labe, maire, ko honɗum Labe changé fii on woni 10 ans maire de Labe? Labe a changé quoi? Hein? Labe no doit no wonde capitale, capitale. Hein? Onon on woni 10 ans, na maire si Lagine hay nokku sottiraali. Si tawi ko sifa mon tun laamoto, ko ɗum ɗon non no tampini en kadi. On yi'i médiocrité on, kamɓe, on yi'i ɗo ɗen ko ɓe woni e mantude Mamadi Doumbouya. Goɗɗo wonata nul. Goɗɗo wonata médiocre. Goɗɗo wonata criminel. Goɗɗo wonata bandit. Goɗɗo wonata fenoowo haa hewto Mamadi Doumbouya. Onon tawon ko oɗo médiocrité wiɗon alaa ɓurɗo oɗo. Lagine fof ko e ƴettu o ɗo ɗen yowa mo e hoore leydi ndi. Mais ko honno avancirten? Onon o woni 10 ans a Labe, ko honɗum waɗuɗon Labe? Honɗum walluɗon Labe? Min déjà haray mi anndaa on. Min ko yaltuɗon soutenugol Mamadi Doumbouya ɗo, parce que hannde nous sommes dans un monde virtuel. Hannde kadi ko feƴƴayno law kon, ça ne peut plus passer. Marsata hannde kadi. Ɗo, soit tu dis vrai, soit tu es dans la vraie ligne, sur la ligne, soit les gens vont te corriger proprement sur les réseaux sociaux. Ɗum, y a même pas à discuter. No jogorɗon droit yaltugol jiiɓa leydi ndin non, ko non men jogori droit argol anndina on fenaande wontata goonga. Wallay, wallay fenaande wontata goonga. On waawataa yewtude ɗo haa jamaa on yiira Mamadi Doumbouya wa lanɗo République de Guinée. Ɗum waawataa wonde. Onon non ɓe woni e jonnude mbuuɗi ɓen fof hiɗon waawi wolde. Onon ɓe Mamadi Doumbouya corrompu ɓen fof hiɗon waawi wolde. Mais menen on waawataa men wiide na on corrompu. C'est pas possible. Menen men fof si men jaɓi men wonay des corrompus comme vous. Mais nous refusons. Nous refusons. Parce que no heddi, no woodi yimɓe jogiiɓe dignité. No woodi yimɓe ɓe anndanɗaa man ɓe perdata dignité maɓɓe on. Mayde nden ɓuri ɓadaade jokkugol criminel inna waɗay mo lanɗo de la République de Guinée. Mayde nden ɓuri. Ko mi inni, qu'on n'acceptera pas que le mensonge transformé en vérité. Jamais de la vie. On ne va jamais transformer le mensonge en vérité. Nous n'accepterons pas cela. Ça ne sera pas devant nous. Ça ne sera pas devant nous. Ça sera à notre insu. Mais c'est incroyable. C'est vraiment dommage pour notre pays qu'on ait des gens comme ça. Moi, je dis que honorable Cellou Baldé, il n'a rien à vous répondre même. Parce que tout le monde sait que ce qu'il a dit, c'est vrai. Et il est dans, c'est-à-dire, il est sur la bonne ligne. Vous, onon on inni wondema, onon on inni wondema, c'est-à-dire, kanayɓe no jooɗi Conakry, kanayɓe no jooɗi Conakry, ko ɓen woni e jiibude Labe. C'est-à-dire, kamɓe, ko laamu arngu wo, hiɓe woni contre. Onon non, Labe, onon on anndini jamaa on Labe kañum wonaa contre laamu. Hay gooto wonaa contre laamu. Ɗon anndi ko honɗum men woni contre mum? Ko contre des criminels. Ko contre des dictateurs. Ko contre yimɓe clan bandit. Ko ɗum men woni contre mum. On faami? Parce que leydi ndin ko duwa ko heɓugol un chef d'État dûment élu par le peuple. Hannde onon ko faalaɗon onon ko yon seeɗaaɓe ɗon nde, yon sélectionné ɗon nde, jonne ɗon mbuuɗi, ndaaron onon tigi e sifa ɗi haalaaji ɗo, ndaaron marsata. Kerɗon sikkude ko onon tun waawi haala. Menen men aray men wowla. Hara men employaali des gros mots. Jamaa on nana faama. Ɓuri ko ara ton ɗo wowlon des gros mots qui ne valent rien. Hara fof no anndi ko démagogie. Hara fof no anndi ko fii intérêt personnel. Ça ne marche pas. On waawataa yewtude haa Mamadi Doumbouya wona ko wiiɗon kon. Haala kan, jamais de la vie, ça ne marchera pas. Parce que ko wiiɗon Mamadi Doumbouya no woni kon fof o wonaa ɗum. Ko woni kon woni o en wowlaali. Putschiste, arɗo wippi laamu, ƴetti engagement ji sali hunnude, no continue no warde ɓiɓɓe Guinéeɓe ɓen, no kidnappude Guinéeɓe ɓen, no sattinande Guinéeɓe ɓen, o waawata dirijude leydi ndin. Himo haɓɓitii kadi o wona e candidat. Ko ɗin duwaɗo yewtude. Onon ko duwaɗon wiide mo tigi tigi, si tawi on waawata yewde en profondeur, yewtugol goonga, mais hiɗo waawi mo wiide tun, Mamadi Doumbouya, men torike ma respecte engagement ji ma ɗin. Ha? Ko ɗum ɗon duwaɗon wiide. Mamadi Doumbouya, respecte engagement ji ma. Lanni, c'est tout. Goɗɗo e naali on yo innu mo ko criminel, ko bandit, menen meɗen waawi wolde ɗum ɗon. Parce que menen meɗen anndi ko goonga. Voilà, goonga on non wontata fenaande. So wonaano criminel, min innata non. Parce que ɓe waraaɓe Lagine fof ko Mamadi Doumbouya woni responsable. Kanko non, hay fewndo Alpha Condé, hein, c'est le responsable de tout. Kanko Mamadi Doumbouya. Donc, si tawi on anndaa ɗum, ko yo on anndu. Donc, haray hannde, onon soutenuɓe ɓen fof hannde, ko on faalaaɓe sunnude Lagine. On faalaaka moƴƴinde Lagine de. On inni ko ɓuttu faala ɗon, hinaa ɓuttu faala ɗon de. On inni ko soutenuɗon ko pouvoir on, parce que onon laamu, onon on wonata contre laamu. Non, non, non. Onon ko intérêt hum mon personnel ko soutenuɗon. Onon jamaa Labe heddiɓe ɓen fof, onon ko yo on anndu, ɓee mawɓe yaltuɓe ɗo, ɓee Alhaji Ibrahima Sampirin ɗo, ɓee ko haaju mum jokki. Ɓee si ɓe intérêt maɓɓe on, onon on nafitoroyta, onon Labe. On heɓoyta laawol fii ɗum, on heɓata aéroport fii ɗum. Mi inni on, ko lorra wonanta on, lorra. Parce que déjà, on haɓidoyay hay e aroyooɓe ɓen. Parce que la Mamadi Doumbouya ko iwoowo. Donc, ko e ariyooɓe on heɓa. Parce que déjà, haray on bonni dignité mon on. Dignité mon on bonnuɗon. Fii honɗum? Parce que haray on anndi onon ko haa onon, haray ko fenaande jokkuɗon. Parce que mo jokki Mamadi Doumbouya jokki fenaande. Mo jokki Mamadi Doumbouya jokki bandi. Mo jokki Mamadi Doumbouya jokki ko wonaa haqiiqa. Mo jokki Mamadi Doumbouya tawaama e faalaaɓe sunnude Lagine ɓen. C'est ça la vérité. Parce que on waawataa jokkude Mamadi Doumbouya fii yo wonu candidat, soutenir mo, waɗanon mo campagne de soutien fii yo wonu candidat, innon lan wondema hiɗon faalaa ɓuttu Lagine. On faalaaka ɓuttu Lagine. Parce que serment mo prêti on, c'est suffisant. C'est suffisant. Lanni, goɗɗo waawataa prêtude on serment ɗon, daroo kadi inna wondema no faalaa wonde président de la République. C'est pas possible. Waawataa wonde. Parce que haray hannde kadi kala ko hiwoyɗen yeeso ton, kala ko heɓoyen yeeso ton, haray ko enen tewi, parce que waɗiti. Donc, ko ɗum waɗi si men inni, men jaɓata. Haray on accay hakke, mi neeɓi moƴƴa e live on. Donc, haray miɗo yaafini buy. Haray, comment dirais-je? Voilà, oɗo, il est certainement avec El Hadj Badrou. Ah, non, mais wato on hawju, no arde. Wato on hawju, no arde. Inchallah, lo yaltuɗo non wowli wo, min ara min wowla. Ko wowlaaka kon, mino fanka ɗo, mais no arde, si Allah jaɓi. Haray on accay hakke, mi, ko mi neeɓi ɗo kon, mi faalano tun vraiment, ɓay mi nani o message mo werani ɗo honorable Cellou Baldé, mi ndaari mi tawi vraiment, l'incontournable Cellou Baldé, vraiment, il mérite vraiment qu'on vienne ici et qu'on répond ce vieux-là. Voilà. Il le mérite parce que ce qu'il a dit, c'est vrai. Voilà. Et wata Cellou Baldé hula e fus, il est sur la bonne ligne. On l'encourage, on lui dit bravo. L'infatigable Cellou Baldé, l'incontournable, l'honorable Cellou Baldé, la dignité. Yo goɗɗo maydu e dimo mum on. Wo dimo ko konngol, nagge ko ɓoggol. Voilà. Cellou Baldé, ndimu maa ngu Lagine fop, aduna on fop no suti. Continue. Wallahi billahi continue. He, Allah ko gooto. Allah ko gooto. Kala non yawiiɗo ɗum ɗon, accitee mo ton. Kala ƴettuɗo ndimu mum ngon jiiɓi, accitee mo ton. Mais nous, on sait que fenaande wontata goonga aduna. Haray on continue le combat. On jaaraama, senditee moƴƴa, yo jam e kisiyee won e meɗen. Merci. À très bientôt à tous ceux qui ont mis les cœurs, tous ceux qui ont partagé. Je vous remercie. Le combat continue. Ensemble, unis, solidaires, nous vaincrons.